Comorien en français. En comorien d'abord. Nous adressons aux Comoriens. Merci. Non, Président. Avec Julia aussi. Assalamu alaikum. Ngamdjo ka, en ce moment, ngari traverseo pandémie ilio, malheureusement, ilio na impact kuu swafa mwa monde sportif, domaine yahatru inu. Donc, ze conditions ngizo très difficiles. Namna ka CAF warandzishia, warisaisisse officiellement. Malheureusement, ze 5000 entrées raka lazimu rizifanye, gouvernement wari autorisé, zidja zizilwa. Donc, CAF warambia ka ngwari permettre seulement 200 personnes en VIP. Donc, zidja zishamboulé ze organisation yahatru pia. Donc, amio wandru pia wa respecter ze conditions izo, hauka c'est très important, ngari jouer journée éliminatoire, la quatrième journée. Na ngiyo très important pour les Comores et pour nous tous. Donc, tsidjo handza ze ndrongoo izo wandru wazelewe, parce que eka karidja shinda ra respecter ze conditions izo, ngaridjo kana pénalité idjoka encore plus difficile. Déjà, mwaha djana rinikiwa sanction, yatsuka mshashi, mana yika 15 000 dollars, yo 7 millions ya shikomori. Rinikiwa na sursis tsena. Donc, eka cette fois-ci, karidja shinda ra respecter ze conditions imposées par la CAF, ngedjoka hatwari. Na mtafadhwali murespecte ze ndrongoo izo, karidja djo handza ike ka kutsike ma supporters, mana ma supporters wo ndo wandru wadjoka warinika nvuu, mais malheureusement, c'est pas possible. Donc, na mtafadhwali mkantsi malahoni, msuive ze ndrongoo izo à travers ORTC, Comores Telecom, wo nde ma partenaires watru, RCM 13, wadjo diffuser, wafanye namna ka wandru pia washinde wasuive comme pendant e période de championnat. Et ka Mngu apvendze rihundre mtruwe ze dua, ze ndrongoo zinu zipvire ha salama, rishinde riganye, ridje rifete pvwadzima. Voilà, donc, c'est un message ngiyo très important. Na mtafadhwali mkantsi malahoni, mtsifanye fidjo, wandru watsitsahe wa forcer, wambe ka ngwandjiao mwa ze stade, parce que le moindre petit problème, apvo CAF ngwadjo djo wari sanctionner, au wazie match, wambe ka pvo riéliminer wa bure, na pvo yo tsi nde ndrongoo randzao. Ngamwandzo e foot, sisi ngarandzo sontsi pia e foot, ngarandzo risaidie Cœlacanthes, yo nde manière ridjo djo ufanya, risaidie, rikantsi malahoni, rirespecte ze conditions izo. Marhaba. Madame la Présidente, au niveau ya sirikali, les fédérations, eze dispositions mwazifanya, ili hau makinisha wa Komori, tumuri ushindzi wa haramba chini mkwezi, madame. Ze dispositions zafanyishiwa au niveau du gouvernement, wo ngwarishiliao, parce que bien sûr, si ngari dépendre tsena ne CAF, ngwari accompagner, ngapvo ze mesures sécuritaires, ngapvo ze Croissant Rouge, ngapvo ze gendarmerie, ngapvo ze conditions izo pia ngizo yapvo. Wo eni siku rikofanya, pratiquement eni siku rikofanya ze réunion izo, donc, wo ngo ma prêts, et ze ndrongoo, bon, zidja zibadiliha à la dernière minute, sha ze préparatifs ngizo bon fixe. Madame, au niveau de la presse, au niveau de la presse, suala mtiti, madame, nakandza ni Mkomori mguguru, narambe ze kweli. Djo kiri mwambe mze ona tsindjo tere, sha wadje wazingize e stade, yani yendo kwa mali zo tsena ngamdzizi yao. Na suala mtiti. Aendjeza wa, aendjeza yao. Mhana message kayao, hama nyi wandza u minimiser ze média zabaki. Mhana média mbili, na wonga rutokana. Kawandza wangalie ze média zilo pvanu pia. Ze média zilisha mtsu ana média mbili, ORTC, RCM 13. Eba ze média zasa kamtsu zinika importance ya uyinu, namna indrwadji ya. Pas du tout. Ze presse pia ngizo très important. Eka ngosheleo, ngapvo suku tsimlalika nyontsi pia tsimwambia nika nyinyi nde ma partenaires wahatru. Sha pvanu e CAF ngo très strict. Wartolea liste. Amwe ze média TV, watria 10 personnes. Hata ze presse écrite kazidjavumbulwa, watria photographe cinq. Tsika hamba ka rionane, ridje rangalie pvwadzima mwishiliane. Ka amwe ze cinq. Ridjo handza nyontsi pia mke yao, parce que c'est très important pour nous, comme pour le monde entier, eze ndrongoo izo zidiffuseo. Donc, eka mshinde mwangalia entre vous, ze cinq personnes izo, wadje wa représenter e presse écrite, hau ka ngapvo deux photographes, ole karifanye cinq photographes. En tout cas, ritsahe namna karitsi dépasser ze nombre zahantsiwa pvanu. Mana wo ngo yapvo, ngapvo mndru ulio yapvo wa CAF, ngudjo zitunda. Na haka strict, amwe ze réunion, e réunion ya djana haka vraiment strict. Madame, samahani. Kamtsina Ika tsi le wandru kamtsina uhuriya, au niveau de la presse, kapvatsi uhuriya tsa ila ukaya nyinyi, we akaye ye presse, ndo wandzani wanyu, kamtsina namna upvira. Ngarona wana Afrique, ngapvo presse zindjiyao, ngapvo wanadamu wandjiyao. Pvanu inu stratégie hindri swafi. Iliyo pvanu leo. Zinu décision zarengwa ni CAF. Hau hasibabu ye Covid. Waono ka sisi karidja paro shinda rafanya organisation avec public, hau semi-clos. Wariuzisa ze ndrongoo izo pia. Donc, hasibabu izo, warambia ka pvo kwanodjo ripermettre rifanye même à semi-clos, même par rapport au gouvernement, karinika 5000 personnes au lieu de 10 000 et quelques, warambia ka kwanodjua uripermettre ze ndini, ze faveur ya gouvernement, warihantsisao seulement 200 places. Donc, hasibabu eze problèmes za Covid, justement, ngwandzao watrawe ze risques, hauka karidja hundra expérience ya organiser match avec un grand public. Tsikandani djo garantie mlio nayo par rapport ne sécurité, mana uzonesa pvanu ngamhadisi uvumbwa no za sécurité, sha miongoni mwa pénalité yaka pvanu yo problème za sécurité, harimwa match yakana wandru wendji ya juzi ila. Leo apvaha inu match baishe ngiyo huis clos, sha ubedi azonesa pvanu ngapvo wandru kudjua ufushia, fushia, watsingila ye sécurité wamrassurer yani namna hindri, hata match inu mke sûr kana. Bon, e gendarmerie wafanya ze plan de sécurité zao. Sha pvanu inu jeu iri concerner sontsi pia. C'est pas que la gendarmerie, ngarandzao wandru pia, ra mtiti ra mhuu, wake conscient. Conscience. Ono, nde mana namba ka pvanu, mtsifanye uguguru, mana mwefanya uguguru gendarmerie ngo yapvo. Bese kwana ushinda waziye pia. Sha apvo ngamdjo menya, ngamdjo menyela e Komori. Ngamdjo, comment dire, ngamdjo diminuer ze chances zahatru. Donc, namke makini, mke responsable, mwelewe ze ndrongoo izo, ça, c'est pas que karitsu handza mdje. Sha, izinu conditions zahantsiwa ni CAF. Eka karidja shinda razi respecter, apvo ngaridjimenyelea. Eka ngaridjimenyelea, ça veut dire ka ngarimenyao ese la compte. Tsi nde ntsi bahi. Napvo, objectif yatru ndo ka rende ya mwaikani. Donc, heni mndru nake responsable. Waone ka pvo, watsifanye uguguru ra mtiti ra mhuu, waone ka pvo ngwakantsi o malahoni, wangalie télé. Djahili rafanya ze championnat. Et c'est très important. Ngarike ma presse, madame, harumwa ze média. Yaani média privé, ngapvo média local, ngapvo média privé, ngapvo média public. Ngarike ma presse. Ye dossier yi préciser namnadje? Kadja préciser wa hata. Pvanu ta kadja hantsiwa ka média. Watsotria TV et photographe. Wasa pia wandru wa rubrique za concerné staff ya autour du stade médical, sécurité, nettoyeur, marketing, kwadja préciser. Donc, pvanu kapvatsina mndru kana wandru wendji wakao, kwa, mana ngapvo wandru wadjuka, kwatsina nécessité haku, itso nde sécurité haswatan, no wandru wa mwapvunguza harumwa ze localité, zo ni mwandjize ma journaliste baidjo uka pvahanu kwatsi mpaka wake publiquement. Sisi ridjo handza ka uheni mndru adjo shinda risaidie, que ce soit médiatique, que ce soit sécuritaire, wake yapvo. Mana inu journée très importante ngamdjuwao. Sha warihantsiza liste avec un nombre bien précis. Donc, yo nde mana nimwambie ngaritsahao faveur mwelewe. Murisaidie. Mana ka kamdjafanya e hazi yo, kamdjarisaidia, apvo ngarendao à l'échec. Avant même uteza mwa e mpira, ngarendao à l'échec. Hauka e mndru wo CAF ulio yapvo. Ngudjo tunda. Ngudjo tsaha ndrongo, arimenyele, na ritsende au bout e rêve yahatru. Tafsiri madame Katsele wandru, nika mdépendre one CAF, e liste iyo, ngamwendao mwendo, e message presse, wadjo pvoshe ma supporters na wakomori harumwa wakati ya mada unu, hatru ndo ho wandze na mundani. Hesho wabashe match inu, udjo pvoshe message yentru. Le plus important, le kandwa stay, et surtout mtowe ze dua, hauka ngamdjuwa ka ze dua zahatru zo nkali, zo mashallah, eka ngarisi pvwadzima. Rishindi ritsanganyiha pour une fois, rike pvwadzima, wonu, kutsike wandru wadjo ubalia uguguru, au ndini wambe ka kwatsuandza waelewe, wandzo à tout prix, na wadje warimenyele hasibabu mndru mdzima au waili, ridje rimenye e rêve yahatru. Donc, message nandzo nipase, namtafadhwali mrespecte ze ndrongo zinu, zahambwa pvanu ne CAF, mana karidjadjo handza, mke malahoni mtowe ze dua, ze fatiha izo risaidie Cœlacanthes, risaidie sontsi pia, kutsikoze mndru, riwaswili mara randzao rende. Madame, ngora rassuré uka kapvatsi ma infiltrés wadjo ndja pvanu ya unanya na wandzani. Naam. Kapvatsi ma infiltrés wadjo pvira pvanu wandjie, wandru bahi, ikao watsu wandza wende waone bahi. Mimi, yo nde ndrongo nandzao nimwambieni, nyi ma média mlio pvanu, mwambie, mpase message. Tsina ushinda nizie mndru, sha yo, amfanyo, comment dire, amfanyo appel à chaque conscience, la conscience individuelle de chaque personne. Ra mtiti, ra mhuu, waelewe. Karina ushinda rizima guguru, sha pvo, mguguru adjo tsaha, a force andjie, apvo nguru mengeleo. Ngarivumbua ye orodha yafanyiwa. Ye orodha ikantsi ya uka kapvatsi ndrongo ridjo zitunda pvanu zaka hatwari pvwapvira mndru bahi yenda kantsi yatrilwa harumwa ye liste. Non, non. Sisi, ngarifanyao hazi yatru ripase ze information, ngapvo wandru wa sécurité walio yapvo wafanyao ze hazi izo. Tsina ushinda nuhambie pvanu ka ngapvo ndjia mndru, amio Mungu kutsi ndjie mndru. Udjo fanya gugura wadja fanya hatwari, yo umengelea ze hazi zahatru. Marahaba. Marahaba mendji, Madame la Présidente. Yapvo na présidente wa fédération Bibi Kanisa ili wonesa ze fikira za yapvo nge. Yapvo, ngarishukuriao wananyasi ikao ndo mwaka pvwadzima nasi. Nasi ngarishukuriao, ngariomba wapvo nge, ze ndrongo ke zipviri ndo, inshallah. Marahaba mendji, wangalizi watukufu hatru. Shukran. Mtoto ende zahe.